Bali ko data ingganot malpas ti fiesta data message ni ko ingganot ti December 1. Data message ni Henry Apaga save nun to. Naka-save. Gusto komersyal. Google Chrome na nalagay tayo. I-compare lang, Gurka. Naka-live kan? I-compare lang. Hangarumwar ditoy, hamumaparwar ditoy. Hangarumwar ditoy. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag winupas pasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. At dinek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldawa po iti Miyerkules 23 ti mabilang, iti bulan ti Nobyembre 2022. Manibo na po di ENR Online. May danong ka na kayo ti sabali pa aparang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati apo di pagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwag iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno da kami apo ti agdanggay nga mangidasar kariri damag, dagiti pagtengken pasamak. Nga mumi apo nga pakasiknan tay amin na sa ngapada para itinaldaw-aldaw nga intay panagbiag. Dagiti sa gana mi apo nga intay trataren, pagsasaritaan, ken pagsisinukatan manen ti kapanpanunutan, idideto yung aldaw, Land Transportation Office, nagarami din apo ti addang, tapnon ti kasta malabanan, dagiti fixers, iti daytoy nga pangupisinaan. Iri sabali nga bangir, gagigim keng kabsat, ha?
ni suspended Bucor Chief gagiyem Gerald Bantag saan niya nagparang iti hearing newswat ti Department of Justice seknan ti nakapapatay ni Percy Lapid. Ni Bantag tinaisaklang kas mastermind ti nakapapatay tinasao nga agirak-rakurak. Iri sabali nga bangir gagayem ken kabsat pulis guilty iti panagtorture panagdangran panagimulat ebidensya kontra iti duang agtutubo nga natay gapo iti drug war. Malagipyo nga ti drug war apo ti maysa kada iti pakakukwestiyonaran ti pagilya na Pilipinas aglalo iti administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte gapo apo kada iti may bagbaga nga adda iti state killing nga gagiyem ken kamsat wenno pa nagpapatay seknan apo iti legal a druga illegal a panagarestar ken questionable nga operasyon apo digiti otoridad may panggep iti illegal a druga. Ken padaanan nyo apo ti innuman tayo ken ni Municipal Engineer Rafi Galisinao iso apo ti mangidadaulo iti grupo digiti civil engineers ditoy probinsyate ng Ilocos Norte ken Ciudad Tilawag gagiyem ken absat seknan apo iti selebrasyon ti Civil Engineering Month gagiyem ken kaabsat so makainuman tayo may isa nga taga Bacara na taon siguro apo fiesta, rugiti fiesta ti Bacara. Iti detoy nga aldaw, mangrugi apo detoy opening parade. Itang aldaw para iti Bacara Festival. So happy fiesta, apo nga taga Bacara, sapay tati pa nagfiesta nga naitantan, wenno saan nga naaramid, isubagmano atawen, do atawen, ita maaramid apo, naindaklan nga selebrasyon para iti panangidaw-dawat iti patron wenno iti Dios nga adupay nga blessings wenno bendisyon ti maipaay iti maysa nga ili. Dagitoy ken sabsabali paay tampok para iti maysa nga oras nga panangidanon mi kayo ti programa Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti dekalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay yu iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Curocor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Honor Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan karigit di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder karigit balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo karigit patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginuding ken nagtutubo, daytoy titurungim. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado kay pagpilyan nga gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa ay kariti cosmetic products, or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, Sa Uyo, Fairview, Quezon City,
ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Okay, tuloy po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Iti natin kung daway, makain naman tayo live and exclusive ni Municipal Engineer Rafi Galisinao. Manibo na po iti iling Bakara. Happy Fiesta Bakara. Rugi po ti fiesta ita. Ngayon ti pagsasaritaan tayo, dati Civil Engineering Month celebration na po. Nga daan ti tema Civil Engineering and Moral Values Through Passion, Integrity, Charity, and Excellence. Okay, naibag nga aldaw mo, Happy Fiesta, Apo Galisinao, kas presidente dito grupo, dito Civil Engineer, Tilawag City, Ilocos Norte Chapter. Okay, ano dito nakasagana nga aktibidad para iti selebrasyon nyo nga Civil Engineer, Engineer Galisinao, sir? Actually, Sir Robert, nalpas DJ pamin palang celebrar mi ti dati Civil Engineering Month iti November 19 Saturday. Ket ti napasamak imuna nagasembol kam sa jay office mi nga masarakan iti barangay 23 Dungtal, Lawag City, Jimagat Salamat. Then nang kuha kami iti moral recovery program, dito kat inibitaran mi ni Apo Pastor Ruby Cadilinya nga nang tadmat ti na biblical message na sarita ni Apo Diyos and share na kadagiti padaming opisyales BOD ken dagiti estudyante nga nagpartisipar ken dagiti kakadwaming practitioner nga civil engineer. So, hindi malpas ti moral recovery program, nag-motorcade kami, napan kami ti nagsursur iti Lawlaw ti Lawag City, sa napan ti San Nicolas, then nag-culminate sa jay Sankis Resort, jay Barangay Pasngal, Bakara. Ket na-held mo sa jay ti fellowship, nga nang tedmat ti product presentation, ti Terra Korea nga mang supplier iti daytoy seismic recording device iti building kadin share naman ti nga knowledge kanyami. So di jay tinapasamak na celebration mi iti November 19 Saturday akas pa ng celebrar mo ti Civil Engineering Month iti Ilocos Norte. Okay. Sir, kas mangidadaulo iti deti grupo yo, amo kadu digiti aspirante nga agbalin nga inhinyero. Ano digiti may i-share yo, kadagiti aspirante para iti deti nga profesyon na Engineer Galisinao, sir? The basic thing, Sir Robert, is to aspire to become a civil engineer. Dapat i-devote dati time da iti panagbasa da ken buyugan damit ten iti panagkararag iti apote nga na marswa. Di lang ta kunakon mamati ak iti pagsasao nga all things work together for good. Na the blessing ti Apo kanya tayo digiti dreams tayo ket mapasama. Okay. Deti tema yo para iti nga selebrasyon ket Civil Engineering and Moral Values Through Passion, Integrity, Charity, and Excellence. Haangalingid kada tayo. Sorry to say, nga adda diti questionable nga pada yung inhinyero, especially digiti pa naggaramid ka digiti proyekto kasi nakasalalay kada kayo both the private projects and public projects. Okay, adda digiti may reklamo nga iinhinyero nga kas kada kayo. Ibilang yu kadi nga dati ket kasingin nga risgo deti profesyon when no trabaho yo, Engineer Galisinao. When Sir Robert, amimot nga banag kat ada kasingin na no ada positive effect, ada mat negative effect. Ada digiti laeng daduma pagbidutan wenno pagliwayan siguro. Digiti daduma met tahantay met amin nga tao ket perpekto. So kadigidjay ket no allegation mo kit di adamot lata digiti due process no makuna adamot professional time amin everyone is entitled kadigiti opinions ket no lagit di adamot may ibato nga
Kasjay nga pambanag kadagiti padami nga inhinyero entitled damot apo kasumbatan digi nga pambanag. Siguro adamot rason no apay nga ti maysa nga pasamak ket mapasamak. Okay, okay. Da kayo ti bineg ti gobyerno kas inhinyero, da kayo ti municipal engineer ti iling Bacara. So iti amin nga profesyon adda di taga gobyerno, adda di taga pribado. So kasano ti pa nagdiferensya ti function ti maysa nga inhinyero in the government and private practice engineer? Basic thing lang yan apo, dagiti private practitioner tayo, Sir Robert, agat kas pagarigan, ikantela tat ihemplon. Dagiti private practitioner kat isula dagiti agar aramid when no in charge kadagiti pribado nga proyekto kas kadagiti balay. Kami nga iti government side, kami matikas la dagiti regulating body. Akas may isang municipal engineers when no building official DJ private practice, umay apply kada kami, iti pa nagpatakder dati balay. Dagamit mga aksyon, mga probar, ken mang tratar mo iti kalikagom da. No kwa, as jet iti diferensya. Dagami nga iti government side, dagam ti mang tratar kada iti kalikagom, digiti padami nga practitioner, no anaman ti teknikalidad, when no anaman kada iti may apply, mayan natop iti lintag nga lintag iti Pilipinas ako. Kasjay, regulating body kami, asla kumamot di kita diti DPWH, di kita mangkita mo kadagiti proyekto, ti infrastruktura nga ipaay ti gobyerno kadagiti tao. Kasi ako. Okay, okay. Ano diti text question ditoy, napintas diti interview ken ni Apo Galisinaw, kadagiti civil engineers. Damagem man no anat makunana kadagiti saan met nga graduado nga inhinyero nga agkung kontrata. Even government projects and private contractor da ket saan damit nga inhinyero. Any comment? Apo Galisinaw. Kasi Sir Robert, with regards ka digijay contractor, no adda digijay contractor kas pagarigan nga kunada nga awan lisensya na, pagkaamutay met nga no maikante may isa nga individual iti license na, kas pick-up license na nga contractor, obligado hanamot maprobaran ti pick-up license na apo na awan di sustaining technical employee na may isang inhinyero no kadijay. So urayhaan nga licensed civil engineer DJ making kukwa or the authorized managing officer DJ may isang construction firm, obligado apo nga dali DJ makungkunan no nga sustaining technical employee na which is a licensed civil engineer. So DJ no kamot apo ti making responsibilidad kadagiti proyekto nga undertaken no ka DJ may isang kontraktoran. Okay. With regards mo ka DJ question apo nga allegedly ada dagiti akong kontratan nga awan na may lisensya na wenno saan nga lisensyado nga inhinyero agpaiso dagiti apo mapaspasamak ngem digiti apo tikit-kitaan ti profession tayo nga civil engineer talaga nga maiparit met DJ wenno sa angem tay kunakon no laki di digitaket na ikapang iti license civil nga license contractor nga mga undertake no DJ kontrata ket undertaken by contract at nangamin no apo DJ firm kuna telatan DJ construction firm at the STE na ngamin no pa DJ ket no may involved DJ nga tao nga tong kontrata nga awan lisensyada nga contractor wenno haan nga lisensyado nga inhinyero wenno han nga inclined iti technical apo nga na professional akat matiliw agbasol itilintag apo tunalawang data. Okay, another one. Paborito da kayo nga civil engineer. Okay, kunanad toy. Anya ti pamayak kadetoy inhinyero nga ng kontrata kadetoy balaymi. Naala na aminen nga nagtulagan mi nga bayad ngem di namet inlepas dandani makatawenen ti napalabas. Ada disciplinary board ti grupo yu, sir? Adda po disciplinary board. Ngayon po muna unay, tilang question kumat, no, kunana nga kontrata, tilang damagik met, tapno da legalidad nga makuna nga kontrata, adda ba papeles when no kontrata nga notaryuan, akas legal nga document, when no public documents. Tapno, makuna nga talaga, deta nga proyekto, ket na kontrata. Baka verbal laeng, ket narigat nga road nga, patunayan no ka DJ owner nga ibagbaga na nga kontrata. So, nusumrot tayo kumaapo, iti makuna nga palagkinontrata, Okay. ti legal nga makuna nga kontrata kat adda DJ kontrata nga mapagpinirmaan ti first party which is the owner
And the second party, DJ contractor, whether it be civil engineer, architect, or any technical professional na practicing. So, tapno legal nga makuna ang kontrata apo, tapno makamat yo, digiti mang kontrata nga kunayo iti balayo, masapol nga mang-execute kayo iti kontrata. Nga manotaryoan, tapno adahabol yo apo, nga legal nga makuna ang kontrata. DJ lang may advice kumot apo. Okay. So even kaslabalay ko pribado dapat adalat kontrata na itinagbid nga ni agpakontrata ken mang kontrata. Ganun po ba, engineer? Yes, Sir Robert. Tapno napimpintas, makita nga gusto ti legalidad na. Kasi ti pag-aamok, no legal nga talaga, ti kakinontrata mga tao, i-specify na pa yan, DJ specifications, DJ mapatakder nga balay. Tapno, haanto nga agpinpin na baso lang ta, there are instances nga, ay awang ngamin tiles na, awang ngamin hanakas ti bubong na, lagi dyan, tikas dyan, mapaspasama ka po. So, tapno maiwasan lagi dyan, before kayo nga mangrugi mo namang mag-advance payment po natin latan, iti katultulag yung nga may sa kontraktor, no talaga kontraktor, wano lihiti mo nga kontraktor, lihiti mo nga inhinyero, wano arkitekto, wano technical practitioners apo, ipanyo nga talaga, agkinontrata kayo, DJ advice ko kanyayo, agkinontrata kayo, ingkay iti may isang abogado, akas mangnotaryo, DJ kontrata yo, tapno, data, agbalin nga, may considerar as public documents, mabalin yung tungo sa runan apo, nga panghabol kung ano, sakto lang yung ti korte, DJ kontrata nakapigpigsan tong ebidensya yon nga adatuladan nyo. Kung awan na po, verbal lang, narigat, tenga kukwaan. Masapol ngamin nga talaga, may surat, adda kontrata, itong may sa katuladan. Okay. Kasi po. Okay. So sir, iti parte deti grupo yo, if ever nga da kayo ti umayda pangidasaran, iti kastoy nga reklamo, let's say adda kontrata nga talaga. So ana ti mabalin nga move ti grupo ti civil engineers kada iti kakadwayo kastoy. Adda na create nga committee wano board nga mangkita no pa digita po. No lakid di mapaniknikan di kita mai-endorse di kita iti national no pa. No ma-aksyonan di kita kasta nga pambanag po. Okay. Yung pinaka kadadagsenan, is there any possibility nga ma-approvean ken dadagsen di nagbasulan ti may sa inhinyero ket may cut di lisensyana kas may sa inhinyero nga kas kadagiti doktor to include lawyers, engineer? Posible apo, nulakid di mapatunayan itilintag, mabalin adto ti paglintigan ti Pilipinas nga may aplikar kadagiti nga pampanag. Apo no lakid di, da kontrata mapalimpay nga may ikwaleta apo ti pag-amok kat civil code penukat pakalaan na retan. Jakmot legal nga tao, ngem siguro may interpret no karetan, dapat iti civil code reta apo, dapat nagpasulan na no ka. At obligation, pati obligation and contracts at lakid di kontrata. Okay. Okay. So sir, all in all in Lawag City and Ilocos Norte, mano kay amin nga lisensyado or miyembro deti grupo digiti civil engineers apo Galisinawa? Sir Robert, based ti listaan ti Philippine Institute of Civil Engineers, we have 105 local chapters, 13 international chapters, 9,480 life members, 91,368 regular members. We have, as of now, we have 178,681 number of civil engineers iti the whole Philippines apo. Agraman digiti practice iti abroad. Data apo ti kaado ti civil engineers apo nga rehistrado iti Pilipinas. Okay. Another text ko na nadtoy, mabalin ka di nga yendursar dita grupo yo Engineer Galisinaw, daytoy agpampamarang nga inhinyero, ngem sigurado ak saan nga graduado. Any comment, engineer? Well po, mabalin, tapno maamuan mat apo ti publiko. Tanarigat DJ agpangpanggap nga kasmay sa nga inhinyero kat haamag gayam nga lisensyado. Dalawag nga palang luklo ko ti pada nga tao no padi dyan na po. Okay.
ano tayo man sir, para iti informasyon ti kadwan, di pakakitaan niya talaga nga lisensyado nga inhinyero, especially civil engineer, di may isang tao nga inhinyero. Sir, mabalyon tayo ko nga, nga i-verify di jay nagan na, adalete access tayo sa jay PRC, when no sa jay Philippine Institute of Civil Engineer. Tatunggal, may isang nga inhinyero apo, adda jay registration number na nukwa. Okay, parang lawyers, may portal sila, ganun ba pa? Yes sir, yes sir. Meron tayong roster of members. Meron sir. Okay. Okay, retire nga hindi na problema yan. Kung retire at nagpa-private practice, okay lang yun, di ba, engineer? Retire ita gobyerno, but ag-private practice after retiring, okay lang yun, di ba, engineer? Okay lang sir, at rehistrado mo't isuna nga inhinyero sir. Lagi di member isuna iti da lisensya na nga galing iti PRC apo kuno registration number na. Legal apo nga practice or retirado. Okay sir. Yes sir, thank you very much Sidindan Magundaway. Amok busy kayo dahil sa opening of fiesta diyan sa Bacara. Apo Engineer Galisinao. So no adda pwede kiti ketyo nga i-share nga aggapo kada ti grupo yo, especially da kayo ti presidente diti civil engineers santo dete mensahe yo kada ti kakailyan di da Bacara para iti deti Bakbakara Festival 2022. Go ahead Apo Engineer Rafi Galisinao sir. Thank you very much kada ito nga Gundaway, Sir Robert, ipanangitod mo. Panangawis ko kada iti padak nga civil engineers, iti Ilocos Norte. Madatayo kat akay kay satay kuma, tadatayo kat na-create tay amin nga equal. Awan tayo na ngat-ngato, awan tayo na bababa. So, tulungan tayo kumaapo, digiti kakadwa tayo, kan ag-practice tayo nga kas sinapataan tayo. Nga moto tayo nga to advance the welfare of our members and the development and prestige of civil engineering profession and to be dynamic force in nation building apo. So, haantay ko mga dete, kwasay sa aton tayo kumalata. Amin apo, digiti para tayo nga tao, aramid ken amin use what tayo apo. So, to give an overview apo, Sir Robert, the PICE nag-conduct mo ito apo kadagiti activities iti past months. Community coastal cleanup ang na-held di Libong Bacara, tree planting iti watershed ti INWD di Barangay Sapat iti October 15, ti pais papintura apo dito proyekto ti PICE Ilocos Norte Lawag City Chapter apo nang i-distribute kadagiti pinta kadagiti na dumadumang eskwela iti Ilocos Norte. Kan iti pais pasilaw nga po nami, iti distribution mat apo ti solar lights, iti various schools manen, iti Ilocos Norte. Ken nang itod tayo mat apo, iti testimonial dinner, kadagidi, kung kunaen tayo nga pandemic civil engineers, digiti nakaruar, iti 2020, 2021, kung 2022. So, digiti ako, in-recognize tayo, digiti babaro, nga iti July 10, tapno, maliknamot digiti babaro nga inhinyero nga adagaya manong ken manang da nga mapangnamnamaan damit nga tumulong kanya da iti panagbatok damot iti profesyon ti kina civil engineer apo Sir Robert. So alaak mat Gundaway nga mangawis kadagiti kakailyan tayo iti Ilocos probinsyaan iti Ilocos Norte iti panagpiesta ti Bacara. Apo, ti kick-off na dito Bakbakara Festival. Everyone is welcome, apo. Okay. Maraming salamat, Engineer Galisinao. Happy Fiesta kada kay amin dita ili ti Bacara apo, Engineer. Thank you, Sir Robert. God bless po. God bless po. Kaya't kumaan nga ibkas iti kablao ko kada kayo amin nga kailyak iti ilimi Abakara. Okay, sandali lang. Madamdama po i-play ito diti fiesta message ti may isang taga Bacara, Bacareño, ni Mr. Henry Afaga nga ada po iti Pennsylvania, iti Estados Unidos. Okay na. Okay, gagayem keng kamsat ni Mr. Henry Afaga manipo di Pennsylvania, tubo ti ili Bacara. Kumablaw kadagiti ti Bacareños iti naragsak a Bakbakara Festival 2022.
Kaya't kuman nga yibkas iti gablaaw ko kada kayo amin nga kailiak, iti ilimi abakara Ilocos Norte, iti panangrambak tayo, iti panagfiesta tayo itangatawen. Happy Bakbakara Festival to all. Sapay kuma taday toy nga pasken ket nakabirbirtod, ket ikan na tayo pay iti adupay nga grasya ni Apo Diyos Armarswa. Regards to all, Agbiag Bakara. Ano rin commercials? Kaya't Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ingganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Curopor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Honor Manager, Lily of the Valley. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kaguwan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalog iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada iti pala-pala kutsarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, no nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, may baybayag, no itantantan, ting kayo pa nagpa-check up, no adaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagdingig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakel met latay namnama na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo.
Adtoy digiti umisunga aramid tapnon ti kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna, no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok, polusyon, dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet daytoy a pandemya. Daytoy face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadagitoy nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapno saan tayo nga anlay nga COVID, no di ket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo, iti agong tayo, wenno, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo ti nadalus nga danong may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Dagitoy sumaganan, ket tips met, no kasano nga tagibinin tayo, daytoy karabukob, kagraman daytoy niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagitoy vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket daytoy panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon sanlay nga infeksyon iti ngipin no di ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugot tayo. May katlo ket iti panangliklik ti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Kakailan na to. Okay, agyaman tayo metapo ka dito sumaganad ti TMT Construction Company manipod po ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Babayan ka ni Sanggunian Bayan Member Honorable Telvin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much kini Ma'am Erlinda Ferminhood ti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara. Happy Fiesta, Ma'am Elis, dita Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Da Mr. Gio Agtarap, kay ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Kondolensa po, iti pamilya Agtarap, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Thank you very much kay Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, USA. Thank you very much pa kay ni Mrs. Lydia Raquel, kay ni Gigi Raquel, iti Maui, Hawaii. Kay kastapay, pagyamanan tayo ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte.
Okay, ituloy ti apo ti intay panagpipinadamag gagiyem kay kabsat. Ada dagito pulis apo pakiayos nga ulit Maki, madiban ada dagito pulis nga guilty apo iti panagtorture, panagparigat, wenno panagdangran, ken kastameten panagimula iti ebidensya. Dati apo ket namunganay kadati war and drugs. Saan nga lingid kada tayo nga kadagitoy nga alaldaw na bara nga issue dito probinsyate nga Ilocos Norte ti maysa nga pasamak nga makakusaran ti maysa nga hepe ti pulisya iti maysa nga ili dito probinsyate nga Ilocos Norte anang dangran iti maysa nga agtutubo gagayem ken kabsat itapo direto sa bali manen nga rimwar nga desisyon manipod iti maysa nga korte ijay kamanilaan gagayem kabsat na sentensyaan ni Patrolman Jeffrey Perez iti torture panagimula iti ebidensya kontra iti drug war victims. Pikas to sandali lang, commercial nga muna tayo, Maki. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatig a pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kuropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy ti programa tiyo Damdamag ni Berto na paniknikan nga nagbasol ni Patrolman Jeffrey Perez gagiyim ken kamsat iti torture panagimula iti ebidensya kontra kada iti drug war victims nga da Carl Angelo Arnaiz ken ni Reynaldo Colot de Guzman idito ket idipay tawen 2017 gagiyim kamsat dito nagbalin nga kontrobersyal nga kaso kagiddan ti papatay ti maysa nga agtutubo wenno teenager nga ni Kian de los Santos malagipyo dito apo dito Kian de los Santos dito iti inbabang desisyon ti Caloocan City Regional Trial Court RTC branch number 122 gagiyem kamsat i-digest ti mabilang iti dito nga bulan bagay base iti naipubliko iti kalma undi iti dito nga aldaw iti Miyerkules babaen iti Public Attorney's Office gagiyem kay kamsat so dito di parte di decision wherefore premises considered the accused PO1 Jeffrey S. Perez is hereby found guilty beyond reasonable doubt
for all the crimes charged against him. Dati iti paset di desisyon na po ti presiding judge Rodrigo Pascua. Gapoy di datoy sumango ni Hea Perez kadagiti sumaganad nga pannakadusa dinggen nyo dito apo, especially kadakay nga pulis tay ko nakaruden na kadagiti nga aldaw dito probinsyate nga Ilocos Norte na bara nga mapagsasaritaan ti akusasyon iti maysa nga hepe ti pulis nga nang dangran iti agtutubo gagayem keng kamsat digitoy sangwen nga dusa dito pulis nga ni Perez aginggat upat nga tawen, 2 nga bulan nga pan nakaibalod para iti torture, gagiyem nga ken kabsat. Idinto nga isuna ket masinsentensyaan iti agpaot ti patapulo nga tawen nga pan nakaibalod iti panang torture na ken ni De Guzman, gagiyem ken kabsat. 2 nga terms ti life imprisonment, 2 nga habang buhay, wenno tungpal biag nga pan nakaibalod ken disqualification iti public office, gapo iti panangibula na iti ebidensya kontra ken ni Arnaiz. Sa balipay nga operapulo atawen ti rumbeng nga iserbi gagayem ken kamsat iti panakabalod. Gapo iti panangi gimula iti ebidensya. So dua dito life imprisonment ken 40 years nga panagimula iti ebidensya. Gagayem kamsat di panangimula na ti ebidensya gagayem ken kamsat. Agbayad ti danyos nga 2 milyon a pesos kas moral ken exemplary damages iti pamilya ni Arnaiz. Agbayad pwede sa bali nga 2 milyon na danyos kas moral and exemplary damages iti pamilya de Guzman. Interest rate na po 6% per annum iti amin nga monetary award para iti date of finality ti desisyon aginggang nga mabayadan na. So adda pay interest na paset je desisyon ni judge. Moreover, pursuant to Section 18 of Republic Act number 9745, the victims' heirs are likewise entitled to claim for compensation as provided under Republic Act number 7309 for an amount to be determined by the government agency concerned na yun apo tinasaong desisyon. Okay? Lagipen tayo dito yung pasamak gagayem keng kamsat kasagsagan ti drug war gagayem keng kamsat under Duterte administration nga agingga ita po makukwestiyonaran ti pagilyan tayo iti kaado digitay pammapatay adu tinaipatli nga biag gapo iti war on drugs. Enero 2018 gagayem keng kamsat imbilin ti Caloocan Court ti panangaresto ken ni Perez ken ti Agnagan Ricky Arquilita para iti reklamo nga murder, torture, panagimula iti ebidensya kaditi duang agtutubo nga digitoy ket maipilpilit nga da pa nakainaigda iti illegal druga. Kagiddan tinasaong nga panagimula iti ebidensya kaditi duang plastic sachets ti marijuana nga naipan iti akin kannawan nga bulsa ni Arnaiz uray no daytoy ket maysa nga inosente. Kitain nyo apo kitain nyo malaksi di dito adapay talo nga sachet nga may pagarup as shabu nga digitoy ket naipanmet iti backpack ti nasaong nga biktima. Niresolba ti korte nagtinulong da Perez ken ni Aquilita nga nangibula iti 38 caliber revolver ang adan ti bala asideg ti bangkay ni Arnaiz dati di napapatay di kaluukan gagayem keng kamsat babaeng kadagiti pulis nga dati ubing maibilang inosente gagayem keng kamsat naipan di ba ibagade di adda paltog na limaban yan yung palusot ng mga pulis gagayem keng kamsat tapno maipakita nga pinaltog agingga nga naiswat ti hot pursuit operation apnon ti kasta maleplepan ti panasaong nga panagpapatay. Nupay kastay tilikodan detoy maipalagip nga inbasura wenno na ibasura ti duang nga charges ti murder gapo kadagiti kinakurang apo wenno lack of jurisdiction kadagiti kaso nga murder nga naipila apo iti naipila iti nabutas court gagayem keng kakabsat. Kabayatan na saan nga madusa ni Patrolman Arquilita iti panagbasol na kalpasan
nga natay detoy sakbay iti basol ay wenno pa sakbay iti desisyon na may palagip nga nagbali na kontrobersyal ti pan nakapapatay ni Arnaiz de Guzman ken de Los Santos kalpasan nga natay dagito iti Agosto 2017 na iti likudan wenno gapu iti pan nakapasamak ti Nadara nga war on drugs nga daytoy ket programa ti dati presidente Rodrigo Duterte ni de Los Santos nga minor de edad iti tawen na nga 10 ket 7 iti tawen 2018 ket na paniknikan niya guilty digiti tallo nga pulis para iti kaso nga murder gapu iti pannakapapatay detoy gagiyem ken kamsat na ida panpay detoy abot International Criminal Court para iti investigasyon ti crimes against humanity ti Duterte administration gapu iti kaso ti extrajudicial killings iti babaen ti termino na mainaig iti war on drugs gagiyem ken kamsat. So kita inyo po adan digiti rumrumar. Dito yung iniisnab ni Duterte nga invitasyon or investigasyon nga yuswat apot International Criminal Court. Gagiyem ken kamsat gapo kadete extrajudicial killings nga mapaspasamak. Especially dito kaso dito agtutubo apo ije kalukan way back 2017. Gagiyem ken kamsat. So, no adda talaga kastoy nga napasamak napaniknikanin ni ti korte. What about kadiri sabsabali nga pagpaset ti pagilyan nga nakaiswatan met apo tinaiget unay nga gubat kontra iti legal nga druga gagihim ken kaabsat dagiti adda ti pagbaludan nga digitoy ket na operasyonan babaen iti biyang digiti kameng tinailya na pulisya awan nga tati kastoy sa andala nga natay nyan na ipaniknik nga isuda adde gemda nga druga gagayong kapsat na ipaniknik nga isuda naglako iti druga yun yung pinakamataas yung pinakamahirap DJ apo ti kadagsenan nga mayakusar or maipabasol selling of drugs gigiyem keng kapsat talo ti grado apo ti ti kaso ti druga possession selling and manufacturing gigiyem keng kapsat pero yung sa kaadwan ka digiti kaso digiti drug cases selling gagiyem ken kabsat yung makita no kwa nakadado digiti permi nga ibugbog kaw na awanin laklakok kada kayo impandayan ta bulsak deta apo at kastoy ngem di met ni publiko syempre saan mo nga anugutin gaputa asinot mga rami ti mga nugot ti dakes nga narami da. At the same time, i-decide apo digiti kaming tinilya na pulisya, ipaneknek munto data into no at datay ije korte. Yun yung mga gagiyem kabsat. Ket napintas apo ta at dati rimwar nga kastoy. Barbareng laeng apo, awanin apo digiti sumaruno nga mangibaga nga namulaan da iti ebidensya, namulaan da iti druga, gagayim keng kamsat. Double life imprisonment, adapay 40 years, adapay 20 years, nga na ni pulis nga naparikne kada po, nga naka-aksidente, nakapapatay, kada gito yung agtutubo, to include di panagimula iti ebidensya. Yung sa digiti makasarsarita tayo di nga abogado kunada no kasanot kadagsen ti kaso wenno maiya babang dusa DJ mamulaan iti mamulaan apo iti ebidensya no mapaniknikan nga talaga nga naimula di ebidensya gagiyem keng kamsat DJ nga klase iti dusa iso ti maipataw nga dusa ken ni nagimula iti ebidensya. Yun yung rolling. Dito apo ti Ma'am Amwan tayo kadita legal experts gigiyem kamsat especially lawyers apo nga dito ikat mga soldiers of court nga kuna tayo. So kisaludsud ko apo digiti adupay nga akusasyon kontra kadito otoridad especially digiti apo nga kaming tinailya na pulisya adda kadibat kastoy to wenno adda kadi kastoy nga maturugen nga pasamak gaputa nagbalegi da po iti panagimulat ebidensya wenno pa nang pabasol pananggamat iti maysa nga inosente di ba da pagsasao apo digiti digiti taga korte nga kunada nasisiya at kano apo nga palusutam ti rinibribo nga balod ngemti sentensyaam ti maysa nga inosente gagayem ken kaabsat so napintas na po pag minamenaan So, para sa akin may right itong si International Criminal Court nga manginbitar idi kada iti opisyal, especially Presidente Rodrigo Duterte, tapno sungbatan da wenno irugida abot investigasyon
ito'y extrajudicial killings when napaspasama ka pa mapatay under his administration. Gapo-apo iti deto'y war on drugs nga nauyuswat. Di ba, nagbalin niya saludsuden na po kini Apo Presidente Bongbong Marcos before nga nagtugaw. No ituloy na ti war on drugs. No kasjeti kaiget na. There are some advisors or close to the Presidente nga nangibaga nga adda lata gubat kontra iti illegal na droga, pero ibahin natin yung usod o style ni Duterte kada ito'y panawin ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gagayim kay Amsat. Ulitek ti saludsod, addan na paniknikan, babaen iti korte di kaluukan, nga populis, nga dagitoy ket nagimula iti ebidensya, saan la nagimula, pinapatay da pa digiti inosente, based on court, gagayim kay Amsat. So digitay maturog kastoy nga pasamak, nga adda digitay tao ito ti pagbaludan, nga digitoy apo ket naibalod gapo iti pan nakaimulat ebidensya wenno pan nakaitudo, pan nakapabasol da apo iti daytoy nga aramid nga uray isuda ket inosente. Kumustadan gagayem kay kabsat. Awang ka din ti gundaway nga maited kadakwada ti hustisya. Adda kadipay konsensya digitay kakastoy apo nga otoridad nga agar aramid iti panagimula iti ebidensya. Ayun yung tanong. Thank you very much iti TMT Construction Company. Manibod po iti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Babaeng ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho, AJ Liti Marcos. Thank you very much, Ma'am Erlinda Ferminhood, Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you, Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Happy Fiesta, Ma'am Elis. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. Kastapay, iti paragyaman tayo kada Mr. Ju Agtarap kan Mrs. Millie Espiritu Agtarap, Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Ni Mr. Henry Apaga, Manipod iti Pennsylvania, Estados Unidos. Thank you very much, Mrs. Lydia Raquel, ken Gigi Raquel Turner, Manipod po iti Maui, Hawaii. Ken thank you very much, ken Honorable Vice Mayor, Honorable Napoleon Hernando, San Nicolas, Ilocos Norte. Papagayam, dito yun na po, isang rato yun, sa bali pa yung gundaway, di programa tayo, Damdamag ni Berto, ladingitin mi apyo to sa amin manin na panakaidanong ka na kayo, di programa tayo, Tinapalabas, ada di kita technical adjustment nga minapo, nga aramiden tayo, after ti Damdamag ni Berto, iso nga, into nagsubli apo, ti programa tayo, Tinapalabas, ekspektarin nyo, ti mas na pimpintas, nga panakaidanon, tinasaw nga programa. Dahil di bagayam nyo, ni Robert Berto de la Cruz, kinadwate di technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatiminta na talina ay nga malem ti Miyerkules tayo amin na sa pada agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto.